tuh kéné apa dan tuh neked montor, alih jak montor Gusné jak Pak Mang nah. Nah, nah. Oh, nah, nah. Tur en mé. Jak Pak Mang entar dua. Ih, duit sih kéné apa ya? Ini ada. Oh, mata ya nyebut ya. Nyebut ya. Ya sing man beli. Beli. Ya sing kamar ni kumingnya. 600 mah. 600. Oh. Salon bekas. Oh, dah. Proses banten motor. Hah? Oh, ada borang. Ngumbah dén ya. Ngumbah dén. Dén jani ngumbah né. Mai duna apa malu nyan? Mai duna malu nyan. Eh, mak kak nik malu kan? Jani ngumbah yang ku né.